televizyonlarınızı açıyorsunuz veya elinize geçen günlük gazetelere bakıyorsunuz. Falan yerde şu kadar çatışma, bu kadar öyle vesaire. Aslında oradaki rakamların da çoğu zaman gizlendiğini düşünüyorum ben. Bunlar ayrı mesele. Ama bütün mesele bütün bunlar olup biterken Türkiye'de bir çözümsüzlük var. Nedir o çözümsüzlük? Bugünkü Türkiye'nin başındaki talihsiz iktidardır. Arkadaşlar, bugün Kaçak Sarayı'da oturan ve Cumhurbaşkanlığı makamını teşkil eden vatandaş, temsil eden vatandaş, ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin başkanıyım diye övündü her zaman. Büyük Orta Doğu Projesi'ni ben bölünmüş Orta Doğu Projesi olarak isimlendiriyorum. Doğru yaklaşım da budur diye düşünüyorum. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi dedikleri projenin temeli Kuzey Afrika'nın ve Orta Doğu'daki sınırların devletlerin küçültülerek yeniden çizilmesidir. Düşünün ki Tunus'ta bir delikanlı genç üniversite bitirmiş, iş bulamayınca tablacılığa başlıyor. Zabıtanın baskısını protesto etmek için de kendini yakıyor, halk ayaklanıyor. Bu kadar ucuz bir masal olmaz. Niye Fas'ta bir ayaklanma olmuyor da Tunus'ta oluyor, Libya'da oluyor? Çünkü olan ülkelerin hepsinde başta petrol olmak üzere zengin maden yatakları var. Ayaklananlara bakıyorsunuz, kim ayaklananlar? Tunus'ta ayaklananlar, Mısır'da ayaklananlar, Libya'da ayaklananlar hep Müslüman kardeşler örgütü. Yani öteden beri özellikle Orta Doğu'da da bir ılımlı İslam Cumhuriyetleri oluşturmak için geçmişte büyük çabaların harcandığını düşünürsek, örgütlenilmiş bir Müslüman kardeşler örgütü üzerinden emperyalist güçlerin Afrika'nın kuzeyinde ve Orta Doğu'da oyunlar oynamakta olduğunu görüyoruz. Bu oyunu da ülkemize yansıtmak istiyorlar. İşte burada çıkış noktasında ekonominin geleceğinin doğru olacağını beklemek kimsenin hayal etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sizi ne kadar kendilerine bağımlı hale getirirlerse o kadar sizi yönetmelerinin kolay olacağını düşünüyorum. Onun için ekonomideki çıkış yolu aslında tam bağımsızlık için bir düşünce, irade ortaya koymak ve bunu gerçekleştirmek için de çaba göstermekten geçer diye düşünüyorum. Bizlerin meslek mensubu olarak elbette ki sorunlarımız olacak. Ofislerimizde sorunlarımız olacak, vergi dairelerinde sorunumuz olacak, kendi mükellefimizde sorunumuz olacak. Kimse bu ülkede ben dört dörtlüğün demek hakkına maalesef sahip değil. Çünkü sistem buna el vermiyor. Sistem el vermeyince de bozukluklar ard arda geliyor. Vergi mükellefi kendi hatasından doğan zararları veya eksiklikleri sizin üzerinize yıkmaya kalkışıyor. Vergi dairesi mükellef atlıyor, sizinle muhatap oluyor. İdarenin bu yanlışları son zamanlarında beraberinde özellikle yeni yetme vergi müfettişlerinin, yardımcı müfettişlerin bol miktarda iştirak yazmalarıyla ortaya çıkıyor. Bütün bu anlattıklarının hepsi ülkedeki ekonominin, siyasetin vesairenin birbiriyle yakından bağlı olduğunu da birer nedeni olduğu için söylemeye çalışıyorum. Bütün bunların içerisinde sürekli olarak angaryalar yükleniyor meslek mensuplarının üzerine. İstatistik Enstitüsü bir çalışma yapıyor, meslek mensupları muhatap. Sanayi odası, ticaret odaları vesaire, esnaf odaları bir şey talep ediyor, meslek mensupları muhatap. Dolayısıyla meslek mensupları büyük bir iş yükünün altında harcadıkları emeğin karşılığını da doğru dürüst alamadan kendi kişisel ailevi sorunları, ülke sorunlarını da omuzlarına ve kafalarına yükleyerek çok ağır bir çalışma yükünün içerisinde boğulmakla karşı karşıya geliyorlar. Bu bakımdan buradan çıkış yolu en başta bizlere de düşüyor. Olup bitenden bana ne bize ne diyemeyiz. Biz birer meslek mensubu olarak bu ülkenin ekonomisinin de geleceğini tayin edecek bir örgütün mensuplarıyız. Ve bizim de 80 bini aşan üyesiyle bu meslek örgütlerinin de bunu yapabilecek gücünün olduğunu düşünüyorum. Ama bu iradeyi bugüne kadar
topluma yansıtamadığımızı da belirtmek isterim. O nedenle söyleyecek söz çok ama misafirlerimizin de Antep'e gideceğini biliyorum. O yüzden şunu söyleyeyim ki bizler daha çok çalışmalıyız. Sadece ofislerimize, bürolarımıza takılı kalmadan toplumla da her bulabildiğimiz fırsatta ilişki kurarak, diyalog kurarak onlara aydınlatıcı olmamızda yarar var diye düşünüyorum. Aksi takdirde bu ülkenin seçmeni bir kilo makarnaya 2 kilo yağ oyunu verir ve bu ülkenin karanlığı da daha çok gider, daha zor günler, daha zor mücadele günleri bizi bekliyor olabilir. O bakımdan önümüzdeki yapılacak 1 Kasım seçimlerinin de bir fırsata dönüşebilmesi adına hepimizin bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyor. Onun ne yapacağınızı da siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bu konuda da hepinize başarılar diliyorum. Mesleki sorunlarınızın çözümü konusunda da güç birliği içerisinde olduğumuz zaman çözülemeyecek bir sorun, aşılamayacak engel olmadığını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar.